Откуда ты? С Ивана. Откуда ты? Водичь. Откуда ты, говорю, блядь? Ивановка. Ивановка, да? Анзацкая. Путин. Волны. İşğalçı Rusiya ordusunun İvanovkadan olan əsir alınmış zabiti Ukraynalı hərbiçilər tərəfindən dindirilən zaman Rusiya Federasiyasının prezidenti Vladimir Putini təhqir edir. Həmin görüntüləri sizə təqdim edirik. Откуда ты? С Ивана. Откуда ты? Водичь. Откуда ты, говорю, блядь? Ивановка. Ивановка, да? Анзацкая. Путин. Волны.